Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр хаклӑ куракансем, ырӑ ир пурне те Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, пурне те сывлӑх сунатӑп, пурне те тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ячӗпе саламлатӑп сире пурне те хаклӑ куракансем. Яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ рубрикӑсем, чуна савӑнтаракан, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тата хак куракансем манса ан кайӑр, эсир ир пулсан кӑларӑм урлӑ, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ салама пултаратӑр юлташӑрсене тата тӑванӑрсене мӗнле те пулин уяв ячӗпе. Саламлас тесен пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе эпӗ кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарисенче мӗн те пулин ҫырса хӑвармалла. Ӑшӑ сӑмахсем е мӗнле те пулин сӑвӑ, е ахаль кӑна мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварни те питӗ аван пулать. Ҫав саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑшт тӑрсан. Вара хаклӑ куракансем пирӗнпе пӗрле халӗ ир пулсан кӑварӑмпа пӗрле вӑранса ҫитмелле, вырӑн ҫинчен сиксе тӑмалла, зарядка тумалла. Зарядка тума ҫӑмӑлтарах тата савӑнӑҫлӑрах мӗнле те пулин хитре юрӑ итлесен. Ҫавӑнпа та сирӗн валли ҫакӑн пек юрӑ тархасшӑн пуҫлатпӑр. Черчен сӑпайлӑ чиперкке, пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр-пӗччен, юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те ырӑ ир пултӑр. Аса илтеретӗп, ир пулсан кӑларӑмра эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ ҫывӑх ҫынсем валли мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварса эп ҫав ӑшӑ сӑмахсене, ҫав саламсене тӳрӗ эфирта вуласа паратӑп. Ҫакӑн пирки манса ан кайӑр. Тата манса ан кайӑр, кам валли эсир ҫырса хӑварнӑ ҫак саламсене, вӗсене асӑрхантарса хӑварма халӗ акӑ телевизора вӑйлӑрах ярса, ир пулсан кӑларӑма ярса ҫак саламсене итле тесе мӗншӗн тесен эп ҫав саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта. Тепӗр хут аса илтеретӗп, манса ан кайӑр, кӗрсе ҫырса хӑварӑр мӗн те пулин. Тата хаклӑ куракансем, эсир ҫав ушкӑнрах ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн паянхи хӑнасем валли мӗнле те пулин ыйтусем. Хӑнасемпе паллаштаратӑп эпӗ сире кӑшт тӑрсан. Халь вара яланхи пекех паллашатпӑр эпир гороскоппа. Мӗн сунаҫҫӗ-ши пире паянхи ҫакӑн пек хӗвеллӗ ҫурхи кун ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсем, кирек мӗнле ӗҫе те хӑвӑр алла илӗр. Хӑвӑр мӗн пӗлнине туллин кӑтартма хатӗр пулӑр. Вӑкӑрсем. Шухӑшсене пурне те ӗнентерме пултарнӑран паян пысӑк ӳсӗмсем тӑватӑр. Ҫӗнӗ кӑсӑклӑ проектсене пуҫарма та ӑнӑҫлӑ кун. Йӗкӗрешсем. Кун савӑнӑҫлӑ та телейлӗ самантсем парнелӗ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене лайӑхлатма ӑнӑҫлӑ кун. Раксем. Малтанах пуҫарнӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитермелли лайӑх кун. Тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтусене тинех татса паратӑр. Арӑслансем. Ӗҫри лару-тӑру аванах мар. Ку пӗтӗмпех тимлӗхе ҫухатнине пула. Ҫӑлтӑрсем хӑвӑра алла илме сӗнеҫҫӗ. Хӗрсем. Пултарулӑха туллин аталантарма паян майсем ҫителӗклӗ пулӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пӗлсе усӑ курӑр. Тарасасем. Васкакан вакка сикет теҫҫӗ. Ҫакна шута илӗр. Ӗҫсене лӑпкӑн васкамасӑр пурнӑҫлӑр. Скорпионсем. Сиртен вӗренмелли тӗслӗх илмелли нумай. Ҫавӑнпах пулӗ таврари ҫынсем те сирӗн паталла туртӑнаҫҫӗ. Ухӑҫӑсем. Сирӗн халӗ пӗлӳ шайне ӳстерессипе ытларах ӗҫлемелле. Ҫӑлтӑрсем сире ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашса кӑмӑллӑ хутшӑнусем йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Тукачакисем. Тунӑ ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнса тӑмалла мар. Халӗ сирӗн ӑнӑҫлӑ самантсемпе май ҫитнӗ таран усӑ курма пӗлмелле, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле. Шывтӑкансем. Мӗнпур йывӑрлӑха ҫӑмӑллӑнах парӑнтаратӑр. Ҫул ҫинчи чӑрмавсем сире ҫирӗпленме, аталанма пулӑшӗҫ. Пулӑсем. Сахалрах калаҫӑр та нумайрах итлӗр. Паян ыттисен шухӑшӗсене лайӑх тимлӗр, малашлӑхра вӗсем сире чылай ӗҫре пулӑшу кӳрӗҫ. Хаклӑ куракансем, ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн тӗрӗс апатланмалли пирки пӗрре мар каламанччӗ. Халӗ ҫакӑн пирки малалла калаҫӑва тӑсасшӑн эпӗ. Каласа парас килет сире банан усӑллӑхӗ пирки. Банан пирки диетологсем ырӑ сӑмах нумай калаҫҫӗ. Ахальтен мар, паллах, ҫак ҫимӗҫ нумай лару-тӑрура сывлӑха паха витӗм кӳрет. Кӑмӑл пусарӑнсан, хӗллехи пусарӑнчӑк туйӑм ҫавӑрса илсен икӗ банан ҫимелле, тесе калаҫҫӗ ӑсчахсем. Сӑмах май, талӑкри чи пысӑк виҫе – виҫӗ банан. Ҫимӗҫре серотонин, телей гормонӗ, тума хутшӑнакан триптофан пур. Организм ҫак япалана хӑй тӗллӗн туса кӑлараймасть. Ку тӗлӗшпе ӑна банан витӗмлӗ пулӑшать. Ҫавӑнпа та сирӗн кӑмӑл аванах мар пулсан банан ҫиме пултаратӑр. Лайӑх кӑмӑлшӑн ҫак ҫимӗҫри Б ушкӑнри витаминсем тата магни яваплӑ. Унсӑр пуҫне банан углеводсемпе сахароза, фруктоза, глюкоза апат чӗлкемӗсен ҫут ҫанталӑк ҫӑлкуҫӗ пулнипе палӑрса тӑрать. Ҫавӑнпа вӑл организма энергипе питӗ хӑвӑрт тивӗҫтерет. Ҫавӑнпа банана ирхине ҫисен те юрать. Язва та хӑрушӑ мар банан ҫисе. Хырӑмлӑхпа пыршӑ язипе аптракансем ҫип сипленнӗ вӑхӑтра апатланӑва тӗрӗс йӗркелемеллине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Чылай ҫимӗҫ юрамасть, анчах банан мар. Сиплев тапхӑрӗнче ӑна рациона кӗртмеллех. Вӑл хытаракан витӗмлӗ хырӑмлӑх стенкисене бактерисенчен тата хырӑмлӑх йӳҫекен сиенлӗ витӗмӗнчен хӳтӗлекен сийӗпе хуплать. Унсӑр пуҫне банан питӗ ҫемҫе, ӑна хырӑмлӑх ҫӑмӑллӑнах ирӗлтерет. Юн пусӑмне йӗркене кӗртет. Банан кальципе, магнипе пуян. Шӑпах ҫак япаласем юн пусӑмне йӗркене кӗртме пулӑшаҫҫӗ, юн тытӑмарӗсенче сирпӗтеҫҫӗ, инфарктпа инсульт хӑрушлӑхне чакараҫҫӗ. Чӗрепе чирлӗ ҫынсемшӗн банан ҫав тери паха ҫимӗҫ. Юн сахал чухне, юн сахал, вырӑсла каласан малокровие теҫҫӗ чухне банан. уйрӑмах кирлӗ. Унра тимӗр пур, ҫак элемент гемоглобинӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пайӗ пулса тӑрать. Вӑл кислород молекулӑсене ҫыхӑнтарать, ӑна организмӑн клеткисем, тӗртӗмӗсем патне илсе ҫитерме пулӑшать. Тата шӑмӑсене ҫирӗплетет. Банан кун пирки кофе нумай ӗҫекенсен уйрӑмах асӑрхаттармалла. Вӗсемшӗн банан мӗнпур улма-ҫырла йышӗнчен пӗрремӗш вырӑнта тӑмалла. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен кофе организмран кальцие ҫуса кӑларать. Банан вара ҫак элемента тытса тӑрать, кальци шӑмӑсене ҫирӗплетме тата ӳсме пулӑшать. Ҫӑмӑл апат кунӗ пулсассӑн ҫак кун улма-ҫырла савачӗ ҫисен аван, вӑл япаласен ылмашӑнӑвне йӗркене кӗртме пулӑшать, организма кирлӗ витаминсемпе тивӗҫтерет. Пӗрер банан, киви тата грейпфрут кирлӗ. Вӗсене тӑваткалласа вакламалла, хутӑштармалла, кӑштах лимон сӗткенӗ ярсан юрать тата шута илме. Калори нумаййине кура банан самӑрлӑхпа аптӑрасан юрамасть. Питех ҫиес килсен вара кунне пӗр бананран ытла мар. Сахӑр диабечӗпе чирлесен тухтӑрпа канашласа пӑхмалла. Ҫавӑн пекех банан юна ҫӑратать, инсульт, инфаркт тӳссе ирттернӗ ҫынсене юрамасть. Ҫавӑнпа та ҫак апат-ҫимӗҫ пирки сире каласа патӑм. Халӗ ман шутпа ҫакӑн пек тутлӑ апатлансан питӗ аван пулать. Ирхине ирех вырӑн ҫинчен сиксе тӑнӑ хыҫҫӑн хаклӑ куракансем тата аса илтеретӗп сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн пирки манса ан кайӑр. Эсир ҫав ушкӑнра ҫырса хӑварма пултаратӑр. Юлташӑрсем, тӑванӑрсем валли мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем. Халӗ вара тепӗр савӑнӑҫлӑ юрӑ тархасшӑн. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм, пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ырӑ-ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа, Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем илчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм, пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Санӑн куҫусем ялан пӑхчӑр ман ҫине, Чӗкеҫ юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм, пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Сирӗн ӑмӑрта Марта Зайцева. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, Халӗ вӑхӑт ҫитрӗ сире каласа пама мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун тата мӗнле уявсем-ши паян? Кашни ҫулах ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере 100 чӑмӑрӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява паллӑ тӑвас йӑла Америкӑра 1970-мӗш ҫулта ҫуралнӑ, Раҫҫейре 100 чӑмӑрӗн кунне 1992-мӗш ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Ӑсчахсем шутланӑ тӑрӑх, 100 чӑмӑрӗ 4 миллиард ҫурӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Тата паянхи кун 1707-мӗш ҫулта акӑлчан ҫыравҫи драматургӗ Генри Филдинг ҫуралнӑ иккен. 1724-мӗш ҫулта нимӗҫ философӗ Иммануил Кант кун ҫути курнӑ. 1870-мӗш ҫулта Владимир Ильич Ленин ҫут тӗнчене килнӗ. 1899-мӗш ҫулта вырӑс тата Америка ҫыравҫи, тӑлмачӗ Владимир Набоков ҫуралнӑ. Тата вуласа парас килет эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене. Сывлӑх сунатпӑр, Дима, тесе ҫырать Илья Долгов. Илья, сире те ырӑ ир пултӑр. Эпир иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Кошкина Лидия Николаевнана саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе тата та нумай ҫул киленсе пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, лӑпкӑ та канлӗ ватлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Санӑн ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр, сан сӑн-питӗнте йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, ӗмӗтленнисем пурнӑҫланччӑр, ытамсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр, чунупа яланах ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хӑвна юратакан тата хисеплекен ҫынсенчен ан иксӗлтӗр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, саламлакансем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, Долговсен ҫемйи. Саламлатпӑр эпир те Лидия Николаевнана. Тата тепӗр салам. Ырӑ пурне те Вера Баранова ҫырать. Салам Хӗрлӗ Чутай районӗнче Анат Ҫӗрпӳкассинче ҫуралнӑ Максимова Надеждӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе эпир ӑна уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, юхан шыв пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулу яланах такӑр пултӑр, саламлаканӗсем ҫывӑх тӑванӗсем. Саламлатпӑр эпир те. Олеся Александрова ҫырать ырӑ ир пултӑр пурне те, сире те ырӑ ир, Олеся. Паян юратнӑ мӑшӑрӑн, юратнӑ аттен Шупашкар хулинче пурӑнакан Александров Владимир Александровичӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫак уяв ячӗпе сана чун-чӗререн саламлатпӑр, телей, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, яланах ырӑ кӑмӑллӑ та хаваслӑ пул. Эпир сана чунтан юрататпӑр, саламлаканӗсем мӑшӑрӗпе ачисем тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпир те саламлатпӑр сире. Тата темиҫе пӗчӗк салам ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Владислав Дадонова, пӗрле ӗҫлекеннисем тата юлташӗсем Владислава сунаҫҫӗ нумайрах ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул, сывлӑх, ӗҫре ӑнӑҫусем. Кумиркаварӑм ӗнтӗ. Владислав ҫуралнӑ кун ячӗпе сире саламлатпӑр. Сергей Александровӑн паян ҫуралнӑ кун. Сергея саламлаҫҫӗ юратакан юлташӗсем, юратнӑ мӑшӑрӗ. Сергей ҫуралнӑ кун ячӗпе сана саламлатпӑр. Сывлӑхлӑ пул, ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу, ӗҫре нумай анвар, киле васкама тӑрӑш тесе ҫырса хӑварнӑ. Сергей ҫуралнӑ кун ячӗпе сана хытӑ юрататпӑр, саламлатпӑр. Тата Александр Аксакова саламлаҫҫӗ ҫуралнӑ кун ячӗпе. Сашӑна саламлаҫҫӗ юратнӑ мӑшӑрӗ, юлташӗсем, пӗрле ӗҫлекен ҫынсем, тахҫан пӗрле вӗреннӗ ҫынсем, пурте мӗнпур паллакан ҫынсем. Александр ҫуралнӑ кун ячӗпе малалла та ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫын пул, спорт енӗпе малалла аталан тата хӑвӑн хоббине ан пӑрах, ҫавӑн пекех малалла тӑрӑш, сывлӑхлӑ пул, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана саламлатпӑр, сывлӑх сунатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Эпӗ те саламлатӑп пурне те, камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тен тата мӗнле те пулин уяв, тен эсир мӑшӑрпа акӑ паянхи кун темиҫе ҫул пӗрле пурӑнатӑр ӗнтӗ, сире малалла та ҫакӑн пек сывлӑхлӑ тата телейлӗ пулма сунатӑп. Телейлӗ пулас тесен мӗн тумалла? Ир пулсан кӑварма пӑхмалла тата кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем итлемелле. Ҫавӑнпа та ман шутпа халӗ эсир пурте телейлӗ пулатӑр. Каҫ енне. Сулӑнчӗ кунӗ тӗтре хӑварать, ял урамӗсечен тӗрлӗ чаршавпа карать. Ҫӑлкуҫ енчен кӗвенте сар хӗр хӑпарать, васкамасӑр киле енне юрласа утать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хӑвӑрт ҫилпе хура лаши ӗрӗхсе чупать, пӗлекен ҫулпа пӗр ҫумар ҫав яла васкать. Сар йӗвене каччӑ тытнӑ ҫил пек шӑхӑрать, сар хӗре хӑй килни ҫинчен пӗлтерсе пырать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Ах, мӗнле хумхантарать-ҫке тӗл пулнӑ самант, тӗтре те сирӗлсе кайрӗ, каҫ уярланать. Хӗрӗ каччине ачашшӑн куҫӗнчен пӑхать, пӗр сӑмах кирлӗ пулмарӗ, хӗр качча савать. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Пулнӑ вӑхӑтсем, ӗлӗк чух савӑк кунсем, пӗлнӗ юратма ҫамрӑк чух асаннесем. Танлаштарма ҫук, вӑхӑта тавӑрма ҫук, иртнӗ ӗмӗрте шел юлчӗҫ эпир курас ҫук. Хаклӑ пурне те ырӑ ир пултӑр тепӗр хут пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерӗ Виктор Николаевич Дмитриев тата наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Евгеньевич Егоров. Ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ куракансем. Ырӑ ир пултӑр, Дима. Ҫак эрнере сирӗн пысӑк уяв тесе калама пулать. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче наци радиовӗ 10 ҫул тултарать. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх эп тӗрӗс каларӑм-и? Ҫапла. Тӗп-тӗрӗс сӑмах. Мӗнле кӑмӑлсем сирӗн ҫак эрнере? Паянтан акӑ халь тунтикун эрне пуҫланчӗ. Сирӗн ҫак уяв эрни тесе калама пулать. Мӗнле кӑмӑлсем туятӑр эсир? Ну, кунта питӗ хумхануллӑ, каҫ выртсан ҫывӑраймастӑн, ирех вӑранан, пӑшӑрханан, шутлан, хатӗрленен, паллах. Ҫапла-ха та кӑмӑл туйӑмӗн те ирхи ҫурхи ҫил пек ӑшӑ та кӑмӑллӑ, тата паян ирхине хӗвел тухать, вӑл та пире пайӑркисене ярса ырӑ ир, ырӑ эрне сунчӗ. Ҫавӑнпа пӗр сӑмахпа каласассӑн кӑмӑл питӗ савӑк. Кашни кун радио итлесе ҫӳретпӗр халь. Ҫак уяв ҫывхарса пынӑ май пушшех те капла кӑшт яран та сассине вӑйлӑрах итлен. Радио пускӑчне. Сирӗн коллективра мӗнле кӑмӑлсем, ҫынсем мӗнле хатӗрленеҫҫӗ ҫакӑн пек уява ҫуралнӑ кунпа палӑртма? Мӗнле хатӗрленетӗр эсир? Виктор Николаевич пуҫлаха. Эпӗнте каласшӑн, пирӗн коллектив вӑл питӗ пултаруллӑ та туслӑ коллектив. Пирӗн ҫавӑнпа ӗнтӗ редакторсем те, аслӑ редакторсем те ҫакӑ уяв ҫывхарса килнине туйса вӗсем татах та пултаруллӑрах, татах та витӗмлӗрех кӑларӑмсем эфира кӑлараҫҫӗ. Тата ӗнтӗ пирӗн Владимир Евгеньевич кун пирки ӗнтӗ ҫак пирӗн уяв пирки тӗп режиссер пулнӑран тӗплӗрех те каласа пар-ха ӗнтӗ малалла, енчен те унтан ыйтсассӑн. Ҫапла ведь, Владимир Евгеньевич? Ку, тен, Академи драма театрӗнче пуличченех вӑрттӑнлӑх пултӑр пуль тетӗп эпӗ. Нумайӑшӗ ӗнтӗ вӑрттӑнлӑх пулать ӗнтӗ, кӗтменлӗх пултӑр унта пырса куракансене. Ну, паллах ӗнтӗ, вӑл хаваслӑ лару-тӑрура пулса иртекен япала. Савӑнӑҫлӑ, хисеплесе чӗнсе сцена ҫинче саламланисем тата ытти те ӗнтӗ. Кунта Дмитрий тӗрӗс каласа парчӗ. Шӑп та лӑп 10 ҫул каялла ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗнче пирӗн патриархӑм чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун ӗнтӗ Чӑваш наци радиовӗ пӗрремӗш хут эфира тухрӗ. Унтанпа вот 10 ҫул та иртсе кайрӗ. Ӗнтӗ пурнӑҫ кайӑкӗ вӑл темшӗн питӗ хӑвӑрт вӗҫет, пӗртте чарӑнмасть. Вот эпир те ӗнтӗ 10 ҫул эфирта кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр. Сисӗнмерӗ те 10 ҫул иртсе кайрӗ. Эпир вот пуҫламӑш утӑмра утакан вӑл ун чухне режиссерччӗ ӗнтӗ. Эпӗ килнӗ редактор. Эсир астӑватӑр-и ҫак 10 ҫул каяллахи ака уйӑхӗн 25-мӗшне мӗнле эсир пӗрремӗш хут тухнӑ эфира? Мӗн пирки шутланӑ эсир ҫав вӑхӑтра? Эсир хӑраса тӑман-и эсир? Акӑ пире ҫынсем итлемеҫҫӗ тесе ҫакӑн пек хӑрушлӑхсем пулнӑ, ҫакӑн пирки шутланӑ-и эсир? Эпир пӗрремӗшех калатпӑр ӗнтӗ, пӗр нимрен те хӑранмастпӑр. Эпир чӑвашсем, эпир хӑракан халӑх мар. Ӗнтӗ пулнӑ ун чухне пире калакансем, эсир мӗскер эфира кӑларӑр-ха ӗнтӗ тесе. Мӗн тума кирлӗ? Сирӗн нимле материал та ҫук, ӗнтӗ юрри-кӗвви те унта ӗнтӗ передачӑсем те пулман. Веҫех ҫӗнӗрен мӗнле калас пулать, вот чӗркуҫҫи ҫинчен пуҫланӑ. Нумая пыраймасть ку радио текенсем. Хупӑнса ларатӑр эсир хӑвӑрах тесе, сире хупма та кирлӗ мар тесе. Ӗнтӗ ҫук. Ҫук, паянхи кун та эпир кунӗн-ҫӗрӗн пӗтӗм тӗнчипе тата янӑратпӑр ӗнтӗ. Ну, вӑл вӑхӑтра вӗт-ха тӗрлӗ ыйтусем сиксе тухнӑ. Унта технологи енчен те, кадрсем енчен те тата ытти ӗҫ пӳлӗмӗсем енчен те. Ӑҫта вырнаҫтарса ӑҫта ӗҫлеме тытӑнасси те пурте. Ну, кӑткӑ йӑвинчи пек ун чухне. Пурте чупатчӗҫ, пурте ӗҫлетчӗҫ, кашни хӑйӗн сумлӑ ӗҫне пӗлнӗ. Чи пахи радио итлекенсем пире кӗтнине эпир туйнӑ. Мӗншӗн тесен пралуклӑ радио ялсенче пӗтрӗ. Чӑн малтанах пирӗн те вӑл ялсене, Чӑваш Республикинчи ялсене ытларах тивӗҫтерме пуҫларӗ ҫак радио эфир. Пирӗн радиохумсем ҫите пуҫларӗҫ вӗсем патне. Вӑл хӑйне май ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Ну, мӗнле каламалла. Мехеле ҫитнӗ Чӑваш Республикинче чӑваш халӑх валли ҫӗнӗ телерадиокомпани ҫуралмалли. Ну, радиоран пуҫланчӗ, пирӗн радиоран. Паллах, кӑмӑллӑ. Эсир калама пултаратӑр-и ҫак уяв сирӗн хӑвӑрӑн уяв тесе? Хӑш-пӗр ҫынсем вӗт-ха ӗҫ вӑл пӗр япала, пурнӑҫ вӑл тепӗр япала тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫре пулса иртекен уявсем вӗсем валли хӑйсем валли уяв мар. Сирӗн валли мӗнле туйӑм вӑл ҫакӑ? Тавах ӗнтӗ ыйтушӑн. Владимир Евгеньевич маларах каласа хӑварчӗ телерадиокомпани тесе. Вӑл 10 ҫул каялла эпир пӗрремӗш хут эфира тухни вӑл темшӗн ытларах Чӑваш наци радиопе ӗнтӗ ҫывӑхлатаҫҫӗ. Анчах та вӑл тӗрӗссипе каласассӑн телерадиокомпани пуҫланса кайнӑ кунӗ тесе шутлама пултаратпӑр эпир ӑна. Мӗншӗн тесен вӑл 10 ҫул каялла пӗрремӗшӗнче тухрӗ пирӗн Чӑваш наци радиовӗ. Ун хыҫҫӑн тепӗр 3 ҫултанах ӗнтӗ Чӑваш телевидени ӗҫлесе кайрӗ. И халь ӗнтӗ тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлесе пырать пирӗн тепӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗ Тӑван радио эфира. А 10 ҫул каялла Чӑваш наци телерадиокомпани пуҫланса кайнӑ тесех эпир ӗнтӗ калама пултаратпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ Дима ыйтуне лартнӑ уяв пек туятрӗ хӑвӑрӑн уяв пек тесе паллах. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш утӑмсенех туса ҫак радиостанцине ҫӗклесе янӑ самант ӗнтӗ вӑл уяв пекех. Пирӗншӗн эпир вӗт-ха пурте Чӑваш радиоран тухнӑ. Вӑл пирӗн атте-анне пек пулнӑ Чӑваш радио. Эпир унта пысӑк опыт пухнӑ. Вот Виктор Николаевич та, эпӗ те. Эп унта 16 ҫул ӗҫлерӗм. Унта вот ҫав никӗсӗ питӗ пуянччӗ. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ пирӗн радиора унтан килнисем те пур. Вот Владимир Евгеньевич 16 ҫул унта ӗҫленӗ, анчах унӑн радиожурналистикӑра 27 ҫул ун ӗҫ стажӗ. Вӑл самаях пысӑк ӗнтӗ. Эп сахалрах, ман пӗр 15-16 ҫул темелле ӗнтӗ. Апла-тӑк ҫакӑн пек ыйту парас килет ман сире, Владимир Евгеньевич. 27 ҫул ветеран тесе калама та пулать сире, радиожурналистика ветеран тесе. Мӗн улшӑнчӗ 27 ҫул хушшинче? Ӗлӗк мӗнлерех пулнӑ радиожурналистика Раҫҫейре, тӗнчере, ну, паллах, Чӑваш Республикинче. Тата халӗ мӗнле улшӑнусем ҫакӑн пек пулса иртрӗҫ? Ну, паллах ӗнтӗ, паллӑ енсене пула вот ҫӗршыв, пысӑк ҫӗршыв арканса кайни те ун хыҫҫӑн пӗр хушӑ чунсенче темле пушӑлӑх пулни те кайран каллех вӑй илме пуҫланӑ пирӗн тӑван ҫӗршыв те Раҫҫей ҫӗршывӗ. Вӑл питӗ нумай ҫӗнӗлӗх кӗртрӗ. Вот технологи енчен илес пулсан, эпир Чӑваш радиора питӗ пысӑк аппаратурӑсемпе эфира кӑлараттӑмӑрччӗ. Тем пысӑкӑш, ак ҫак сӗтел пысӑкӑш, тем ҫӳлли, ҫакӑн пек бобинӑсем, лентӑсем. Бобинӑсенчен янӑ. Ҫавӑнпа радиопродукци эфира кӑларма питӗ ун чухне кӑткӑсчӗ. Вот монтаж тума та йывӑрччӗ. Эп малтан вӑхӑт нумай иртетчӗ. Тӗп режиссер пулса ӗҫлерӗм радио, Чӑваш радиора. Ҫыраттӑмӑрччӗ унта. Оператор хыҫалта тӑрать, калан, калла куҫарать. Пленкӑна унталла, кунталла монтаж тума питӗ йывӑр. Пленкӑна пӑссан вӑрҫаҫҫӗ, тӗрӗс мар мӗн те пулин каласан. Йӑнӑш пулсассӑн веҫҫӗнрен тӑвас пулать. Ун пеккисем те пулнӑ. Вот ҫӗрле, каҫхине калӑпӑр, спектакль кӑларан. Халь веҫ монтаж туса хатӗрленӗ Академи драма театрӗпе, темле спектакль час тумасть. И ҫав бобины саланса кармин. Тепӗр темиҫе минутран пуҫланмалла спектакль радиохумсем ҫинче. Вара ҫав бобинна салатса иккӗмӗш хутран пӗрремӗш хута веҫ ҫавӑрттарса мӗн туса ҫавӑн пек тӑсса пырса кӑларни те пулнӑ. Апла пулсан халӗ калама пулать ҫӑмӑлтарах, ну, техника енчен. Ну, техника енчен, паллах, халь компьютер, ун чухне компьютерсем пулман, халь кашни редакторӑн компьютер, цифрӑллӑ аппаратура ӑҫта ҫырма каятпӑр эпир. Вӑл питӗ хӑвӑрт сасса ҫырса илет. Унтах итлеме пулать, монтажне те май пулсан тума пулать, тем те тума пулать. Тӳрех эфира передачӑсем яма пулать. Ун чухне те телефонсемпе яраттӑмӑр. Кӗсье телефонсем тухсан уй-хиртен ӑҫта тырӑ вырнӑ самантсем пыраҫ. Ҫантах пӗлтереттӗмччӗ хыпарсене. Кунта Чӑваш наци радинче те пулнӑ-ха. Тепӗр 10-15 минутран комбайнерсем е унта ял хуҫалӑх ертӳҫисем итлеттӗмӗр пурте пӗрле вӗсем халь кӑна калаҫнӑ самантсене. Техника енчен ӑнлантӑмӑр, халӗ ҫӑмӑлтарах техника енчен, анчах та итлекенсемшӗн радио ҫавӑн пекех пӗлтерӗшӗ е урӑхрах халӗ радиона туяҫҫӗ ҫынсем? Ну, кунта ӑнланатӑп мӗншӗн ыйтнине ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн халь тӗрлӗ ҫак цифрлӑ тесе каларӗ Владимир. Интернетра итлеҫҫӗ ҫамрӑксем. Социаллӑ сайтсем ҫав тери ӗнтӗ аталанса кайрӗҫ ӗнтӗ. Тӗрлӗ гаджетсем пур халь ӗнтӗ ҫапах. Анчах та радио вӑл хӑйӗн шайне пӗртте пӗтермен тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Темле пулсассӑн та вӑл ҫыншӑн чи ҫывӑх юлташ та ӗнтӗ вӑл. Унтах вӑл хыпарсене тӳрре итлеме пултарать. Ҫавӑхрах вӑл ӗнтӗ кӑмӑла ҫӗклекен те. Массӑллӑ информаци хатӗр тесе каласшӑн те ӗнтӗ. Ну, кунта каламалла чӑннипех те радиона ятарласа телевизор пӑхнӑ пек, телевидени курнӑ пек пӑхса лармалла мар, хаҫат-журнал пек тытмалла мар. Вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра та е наушниксем тӑхӑнать ҫын, е кӗсье телефонӗпе халь тем те итлеме пулать. Вӑл чӑннипех те пӗчченлӗхре ҫывӑх юлташ санпа юнашарах ҫӳрет, ҫавӑнпа та радио вӑл хӑйӗн шайне пӗрре те пӗтермест. Вӑл йывӑр самантра та, тӗрлӗрен ыйтусенче те санпа пӗрле. Вот сад пахча калӑпӑр. Кунта ӗҫ тумалла. Тепӗр чухне пӗлмест ҫын. Ман калӑпӑр сад пахчи кӑларӑмӑр, унта пултаруллӑ сад пахчаҫӑсем тухаҫҫӗ те тем те пӗр ӑнлантарса параҫҫӗ ҫантах. Ну, ҫавна май тата ытти темӑсем сахал мар, унта юридици енӗпе те кӑларӑмсем тухаҫҫӗ. Радио вӑл ун пуласлӑхӗ те пур. Тӗрлӗ шайри ӗнтӗ ҫынсем валли вӑл. Ача-пӑчасем валли те, аслӑрах ӳсӗмри ҫынсем валли те, пурин валли те вӑл ӗнтӗ чи ҫывӑх юлташ тесе шутлатӑп эпӗ. Вот эпӗ ытларах районсене тухса ҫӳрекен, ялсене ҫӳрекен журналист, радиожурналист. Ялтан яла кӑларӑм ӗнтӗ вӑл. Тӳрех сасранах уйраҫ тепӗр чухне, мӗншӗн тесен вот. Палласа Нумай ҫул ҫак кӑларӑм пырать ӗнтӗ вӑл. Чӑваш радиоранах тытӑннӑ пуна. Хӑшӗсем калаҫ, вот ӗҫлен чухне Чӑваш радио, наци радионе яратпӑр теҫ. Ӗнесем сун чухне ӗнесем сӗт антарать текенсем те пур. Фермӑсенче чӑнах та кӗрсен Чӑваш наци радио кӗрлеттерет кӑна. Ӗнесем хушшипе редакторсен сасси юхать сӗтпе пӗрле. Ӗҫлен чухне кӑна мар ӗнтӗ, кӗрекере ларнӑ чухне те тӗрлӗ ҫавӑн пек ырӑ пулӑмсенче те пӗрмах вӑл радио сасси пирӗн янӑрать. Ҫавӑнпа та вӑл вот радио ҫурални, Чӑваш наци радио ҫурални ҫынсемшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн питӗ вырӑнлӑ, кирлӗ пулӑм пулчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Вот халь вӗсем радиосӑр пурӑнаймаҫҫӗ те. Ну, эп хурласа каламас, Чӑваш радио пирки вӗсем те ӗҫлеҫ, но вӗсен вӑхчи сахалтарах. Пирӗн кунӗн, ҫӗрӗн эпир чӑвашла кӑна ытларах калаҫатпӑр, талӑкӗпех. Тавах сире пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир пирӗн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Шурампуҫ ҫуталса килчӗ, ҫӗр ҫинче кун пуҫланчӗ, сар хӗвел салам йышӑнса манран. Хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр, пӗр-пӗрне курсан калатпӑр, тус-юлташ тӑван йышӑнсан салам. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсан салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Инҫетре эпир пулатпӑр, ҫырура салам яратпӑр, тус-савнисене, пӗр ҫемьесене. Ҫын урлӑ ҫынна калатпӑр, салам ҫитерме ыйтатпӑр, йӑтса илейми ту пек пысӑкки. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсан салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсан салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсан салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни, салам пиччесем, аппасем, мӗнпур чӑвашсем. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян студире Чӑваш Ен наци радиовӗн ӗҫченӗсем Виктор Николаевич та Владимир Евгеньевич тепӗр хут сире ырӑ ир пултӑр. Тата сире тепӗр хут саламлатӑп ҫитес уяв ячӗпе 25-мӗшӗнче сирӗн уяв наци радиовӗ 10 ҫул тултарать. Тепӗр хут тытас килет ман сиртен 10 ҫул каялла акӑ ҫак кун ҫывхарса пырать 25-мӗшӗ. Сирӗн туйӑмсем пирки ыйтрӑм эпӗ. Кам янӑ тейӗпӗр, ҫакӑн пек пуҫласа янӑ Чӑваш Ен наци радиовне, кам ҫак аталанӑва пуҫласа янӑ? Ертӳҫӗ ӗнтӗ кам? Ертӳҫӗсем кам пулнӑ ҫав вӑхӑтра? Кунта ӗнтӗ тав сӑмахӗ каласа хӑварас пулать пирӗн маларах ӗнтӗ правительство шайӗнче кам хушу кӑларнисене ӗнтӗ ҫав вӑхӑтрах Чӑваш наци конгресне те тав сӑмахӗ каламалла, мӗншӗн тесен вӗсем те питӗ тӑрӑшнӑ. Ҫак пирӗн радио ӗҫлесе кайтӑр тесе. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ пӗрремӗш радио. директорӗ, вӑл вӑхӑтра директор пулнӑ, продюсерӗ пулман ӗнтӗ, директорӗ пулнӑ Евдокимова Татьяна Львовна. Йывӑр вӑхӑтра вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ хӗрарӑм ҫак пирӗн наци районӗ йӗркелесе ертсе пычӗ. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ ӑна тав сӑмахӗ Татьяна Львовна тав сире. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ун хыҫҫӑн пулчӗ Олег Прокопьев ертсе пычӗ наци радионе. Ун хыҫҫӑн вара халь ӗнтӗ эпӗ 4 ҫула яхӑн эпӗ йӗркелесе ертсе пыратӑп ӗнтӗ. Вот ҫак 10 ҫул хушшинче 3 хутчен ҫуртсене улӑштартӑмӑр ӗнтӗ эпир куҫрӑмӑр. Малтан Чӑваш радио ҫуртӗнче пуҫларӑмӑр, кайран халӗ Чӑваш наци конгресӗ вырнаҫнӑ ҫав ҫуртра калламалла, аялалла, ҫӳлелле пайтах хӑпарса утнӑ кӑларӑмсем хатӗрленӗ вӑхӑтра. Халь ӗнтӗ вот наци библиотекинче. Кунта кӑмӑллӑ. Эсир радиора ӗҫлекен ҫын, ҫавӑнпа та ман сиртен ыйтас килет. Йывӑр мар-и ҫакӑн пек эфира тухнӑ чухне умра ҫын лармасть-ха, анчах та калаҫмалла. Ҫакӑ вӑл йывӑр мар-и радиора ӗҫлекен ҫынсемшӗн? Паллах ӗнтӗ, тин килнисене, тен, ҫамрӑксене йывӑртарах пуль, вӗсем хумханаҫҫӗ. А эпир ӗнтӗ нумай ҫул радиора ӗҫленӗ май радио итлекенсене туятӑн. Эс пӗччен мар, радио итлекенсемпе пӗрле ларатӑн та кам сана итленине туятӑн. Мӗншӗн тесен радиора вӑл ҫавӑн пек ен, радио асамлӑхӗ вӑл тыткӑнлать. Ҫав хушӑра тепӗр самантранах эс каланӑ сӑмахсем сан патна таврӑнаҫ. Пӗри шӑнкӑравлать, тепри е тӗл пулатӑн, урамра-и мӗн, от сана итлерӗмӗр, сире итлерӗмӗр. Ҫавӑнпа та радио ӗҫӗ микрофон умне тухса ларсан эс унта пӗччен мар, хавхалантарса пырать сана ҫак питӗ пысӑк аудитори радио итлекенсен. Кунта тӗрлӗ самантсем пулма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен нумай чухне пирӗн эфир вӑл тӳрӗ эфирта пулса иртет ӗнтӗ. Шӑнкӑравсемпе ҫыхӑннӑскер. А унта темле шӑнкӑрав та пулма пултарать. Темле те калаҫма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Мӗн пакӑлтатса ларатӑр теме те пултараҫҫӗ. Енчен те вӑл ҫамрӑкрах пулсассӑн, чӗре ҫумне ҫывӑх илет пулсассӑн ҫак сӑмахсене вӑл эфиртан тухса та тарма пултарать. Теме пулать ӗнтӗ, анчах та радиожурналистикӑра унта ҫирӗп чӗре пулмалла ӗнтӗ. Ӗнтӗ малаллах эфира тӑсса пырас пулать, темле патӑрмахсем пулсассӑн та. Ӑна пӗртак сыпкаланӑскерне хӗренкерескер шӑнкӑравлама пултарать. Тӳрӗ эфир вӑл. Сире халӗ эсир акӑ ларатӑр тӳрӗ эфирта телевиденинче. Мӗн каласа хӑварас килет сирӗн сире итлекен ҫынсене? Тен, вӗсен халӗ пире кураҫҫӗ, кайран ак халь сире каяҫҫӗ радиопа итлеме. Мӗн сунса хӑварма пултаратӑр эсир сире итлекенсене? Вӗсен те уявӗ вӗт-ха каласа хума пултарать. Вӗсен те ҫуралнӑ кун тесе калама пулать. Пӗрлӗхри уяв. Мӗн сунса хӑварасшӑн эсир вӗсене? Эпӗ сунасшӑн ӗнтӗ чӑваш халӑхне, пире итлекенсене. Чӑваш чӗлхи вӑл питӗ анлӑ сарӑлтӑр. Чӑваш юрри-кӗвви шӑрантӑр тата чӑваш ачин те, паллах, чӑваш вӑйӗсене выляса ӳстер, тесе каласшӑн эпӗ. Чӑваш радионе, Чӑваш наци радионе итлекен ҫынсем ӗнтӗ вӗсем хӑйсем те пуян. Пурте итлемеҫҫӗ, паллах, кам ал сулать. Ытти радиостанцисем халь сахал мар, конкуренци хурӑм радиохумсем ҫинче питӗ нумай радиостанцисем. Ӑҫта юрӑсем, ӑҫта вырӑсла калаҫаҫҫӗ, тата ытти чӗлхепе калаҫакансем те халь таҫта ҫитех тытаҫҫӗ. Вот Чӑваш наци радио хӑйӗн хумӗсемпе шӑтарса тухни ытти радиостудисене. Вот вӗсене итлекенсем, вӗсем чӑваш чунӗпе пуян тесе шутлатӑп эпӗ. Вӗсем пуян кӑна мар, ҫак чӑвашлӑха, чӑваш тӗнчине малалла аталантаракан ҫынсем. Пирӗн вӗт-ха пӗчӗк шӑпӑрлансем те чӑвашла калаҫаҫҫӗ радиокӑларӑмсенче. Пирӗн хамӑрӑн редакторсем тӗрлӗ шайри ӳсӗмри ҫынсемпе, ҫамрӑксемпе, аслӑрах ӑрурисемпе тата ваттисемпе ӗҫлекенсем пур. Пур ӑру та пирӗн ҫак радиохумсен тытӑмне лекнӗ темелле. Чӑвашлӑх тӗнчинче вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та радиоитлекенсен ман тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсемсӗр радион кун ҫути ҫук ӗнтӗ. Радио вӑл ҫавӑн пек продукт темелле, туса кӑларнӑ ӗҫ. Вӑл синтезла ӗнтӗ пӗрлӗхре туса кӑларнӑ ӗҫ. Кунта такам та ӗҫлет, кӑларӑм тӑвассипе эпир каятпӑр, килетпӗр. Эп калӑпӑр, ялсене ҫӳреп, унта, уя та, фермӑра та, таҫта та пулап. Ҫитсен кунта режиссерсемпе ӗҫлен, кайран эфира кӑларакансем, уйрӑм ҫынсем. Вот. Радиотлекенсем чи нумаййисем. Эпир пӗтӗмпех хамӑр ӗҫе вӗсем валли тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене, ман вӗсене сывлӑх сунас килет. Яланах ҫирӗп пултӑр чӑваш халӑхӗ сывлӑхпа. Ҫавӑн пекех пӗр-пӗрне хисеплеме пултарччӑр. Ытларах эпир ырӑлӑх саратпӑр радиохумсем урлӑ. Ырӑпа пурӑнччӑр. Ырӑпа пурӑнсан кӑна ырӑлӑх таврӑнать. Халӑхра та ҫак ырӑлӑх пулать, пурнӑҫра та. Ман ыррине кӑна сунас килет. Апла пулсан эпир пурнӑ, пур пулатпӑр тесе каласан та юрать. Ҫак Чӑваш Ен наци радиовне итлекенсем малалла та итлесе пырсан тата эпир те малалла та аталанса пыратпӑр. Ҫакӑ вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк парне. Ну, вӗҫленӗ май ҫакна каласа хурас килет. Пирӗн ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче питӗ пысӑк уяв программи пулмалла. Эпир телекуравҫӑсене, радио итлекенсене чӗнетпӗр. Билечӗсем юлчӗҫ-и, юлмарӗҫ-и пӗлместӗп-ха. Ӑна редакцие шӑнкӑравласа ыйтма пулать. Чӗнетпӗр, пырӑр, пӗрле пулӑр пирӗнпе. Е ҫитеймесен эфирта каласа паратпӑр. Тӗл пулӑпӑр, каласа парӑпӑр. Ну, пирӗн яланах телерадиокомпанин телевидени ӳкерет. Кайран телевизорпа эфирта кӑтартса сенкер экран ҫинче эпир кӑтартатпӑр ҫапла. Ҫапла пӗрле пулар. Питӗ пысӑк тав сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Эпир сире малалла та ҫакӑн пек аталанса пыма сунатпӑр. Ӑнӑҫлӑ пулӑр тата сывлӑхлӑ пур. Сывлӑх пулсан ытти веҫ пулать вӑл вара. Тавах сире. Тавтапуҫ, Дима. Чӑваш наци радионе итле. Итлетӗп, итлетӗп, итлетӗп. Тавах сире. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Тепре тӗл пуличчен. Каять сасӑм инҫе, чун хӗлӗхе ҫинҫе. Юрлатӑп эпӗ паян, сире валли кӑмӑлтан. Тӗллевӗм пур-ха тата, тӑраймӑп вырӑнта. Эп ирӗкре яланах, мана тытаймӑн ҫавах. Эп вӗҫетӗп, ик ҫунатӑм сарлака, ҫул тӗрлетӗп, пӗлӗт витӗр аякка. Ҫук чарайми хирӗҫ ҫилте ӑнсӑртран, танлашайми ӑмӑрт кайӑк манпалан. Мӗн чухлӗ юрӑ малта, тӑраймӑп вырӑнта. Ҫатмашкӑн ҫут ҫӑлтӑра, кам ӑнланмасть-ши вара? Ӳкме паманшӑн чӗре, тавах туссем сире. Ҫӗклентӗм ҫут тӳпене, ҫакна сунам кашнине. Эп вӗҫетӗп, ик ҫунатӑм сарлака, ҫул тӗрлетӗп, пӗлӗт витӗр аякка. Ҫук чарайми хирӗҫ ҫилте ӑнсӑртран, танлашайми ӑмӑрт кайӑк.